23 lang na Hkahkum Mung Ginwang Hpung Shawa Zuphpawng shiga. 23 lang na Hkahkum Mung Ginwang Hpung Shawa Zuphpawng kaba hpe, 2020 ning, March shata 23, 27 laman, Sumbra Bum Buga Hpung hta, buga hpung shagu na kanu kawa ni, wu di di, grai kaba, grai pyaw ai hku galaw na hkyen da ga ai rai tim, dai ni mungkan hpe jahkrit shama nga ai Novel Coronavirus COVID-19 a majaw, hpung shawa nau n law ai hku, KBC ginjaw na, KBC amu madu, KBC dap hpa-awn nkau mi, saw shaga da hkrum ai manam ni, jauman hpung masha ni yawng, latsa daram hte nhtoi lani mi hte sha, angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. 23 lang na Hkahkum Mung Ginwang Hpung Shawa Zuphpawng hta, 4 ning tup galaw lai wa sai, sasana magam bungli sumtang ni hpe tang shalai tsun dan ai lam, matut na 2023 ning laman, ginwang a mugun ningnan ni hpe lata san ai lamang, hpung up sari lu aya tang ai lamang, hpungtau aya tang ai lamang, Hkahku Uma ga kaw shangai nga kaba wa nna, hpaji mu nu, PhD, ThD, D.Min, Doctor Janmau Gup la sai, sara kaba magam gun ni hpe shagrau sha-a lamang ni galaw la lu sai lam chye lu ga ai. 2023 ning laman, ginwang a mugun ningnan ni gaw, Rev. Sabaw Brang Awng, ginwang ningbaw, Rev. U Lam La Raw, ningtau ningbaw, Rev. Sana Ja Yaw, ginwang amu madu, hpaji shalat hpa-awn, Rev. Hpawng Yaw Zau Awng, Hkristan hpaji ningtau amu madu hte pat jasan hpa-awn, Rev. Zau Mu Ban Awng, rung lagying hte hpung shara hpa-awn, Rev. Nbang Naw Awn, labau, mu nai kyit hkai hte shamai shatsai hpa-awn, Sara Jinghkang Mung Nen Awng, kasa, sut hte kunhting hpa-awn, Sara Laja Bawng Ring hte karum kahtau hpa-awn, Sara Hkauka Mung Myit, Sumbra Bum Bawda up, rung up, jahpan jep, Sara Dumsa Seng Awng, ramma hte music hpa-awn, Rev. Kumren Ban Seng, hpaji jaw, Sara Ndung Mung Gawn, jahpan jep, Sara Num Jung Hpawk Zanaw, num hpa-awn, Rev. Lahkang Tu Lai, la hpa-awn, Sara Num Zing Htung Seng Raw, Bawmbang jawng up, Sara Lahkye Tu Mai, Share Uma jawng up, sari lu hpung up aya tang la sai sara ni gaw, langai, Sara Sinen La Raw, Mali Mayan Buga, lahkawng, Sara Nbau Hkun La, Ningma Buga, masum, Sara Nbang Naw Awn, Jahti Hkrang Buga ni rai nna, Salang Mashaw La Seng, Sutlwi Buga gaw hpungtau aya tang hkam la lu sai. Shagrau hkrum ai sara kaba ni gaw, Rev. Doctor Lagai Zau Nan, MIT sharin sara, Rev. Doctor Nhkum Zau Gun, KTCS sharin sara, Rev. Doctor Palawng Naw Tawng, KTCS sharin sara, Doctor Gumgrau Hkan Naw, du mare ni re ai lam matut chye lu ga ai. Ndau shana dat ai lam, COVID-19 coronavirus gaw mungkan mungdan law law kaw chyam bra kap mat wa sai hpe, shiga yu madat ai nu wa hpung masha ni chye nga chyalu rai nga ai. Dai hte maren, anhte a mungdan hta marai masum kaw kap nga sai lam, mungdan asuya kawn tara shang ndau da sai lam hpe mung chye lu ga ai. Prevention is better than cure. Tau hkrau makawp maga ai gaw, tsi lajang ai hta grau kaja ai, nga ai hte maren, KBC nawku hpung law law mung, lai wa sai bat kaw nna, lockdown, dinghku nkau mi mung, lockdown galaw nga sai lam hpe chye lu ga ai. Dai majaw, du na bat, 2011 aten kaw nna, KBC Kachin page kaw nna, Karai mungga lamang hpe live madun shalai ya na re lam, ndau shana dat ga ai law.